En Méinden hu mer am Fong ugefaangen dat Ganzt opzeriichten, do ware mer nach voll motivéiert, alleguer dobäi. Well dierf een awer net vergiessen, mir si Studenten, mir maachen dat bénévol, mir maachen dat an eiser Fräizäit. Jo, ech si frou, dass Xavier weess, dass mir anscheinend eng Assurance hunn. Nee, dat, do si mer leider net esou wäit. Oder jiddereen alleng doheem a mer eis halt esou denken, Merde, am Fong Giff mer lo de Bal schmäissen. An ech hu gemierkt, ech, ech kann net méi, et geet net méi. Also merci, dass, dass se, Merci, dass der wollt kommen. Dass der wollt kommen. Sou, haut si mer mat de Leit vum Zürecher Bal, dem Pit an dem Christine. Gudde Moien. Moien. Gudde Moien. Merci, dass Dir Iech Zäit geholl hutt. Jo, elo hu mer Zäit. Gi mer muer net op den Zürecher, he? Genau, jo, leider. Iwwermuer. Iwwermuer, jo. Jo. Mir hätten en Dag Paus eis awer gegönnt. Haut ass jo den 23. Jo. Mir hunn direkt den Dag no den, no der grousser Nouvelle hu mer direkt gesot, mir brauchen Iech hei, well mir hätte jo sollten um Zürecher selwer e Podcast ophuelen. Wat natierlech ganz cool gewiescht wär, wat elo leider an d'Waasser gefall ass. Jo, leider am Gruppetto, net an der Luxexpo. Mee. Bon, hei ass et och ganz schéin awer. Nächst Joer vläit. Jo, ech hoffen. Wéi war dat da fir Iech? Jo, also mir haten en Méinden hu mer am Fong ugefaangen dat Ganzt opzeriichten, do ware mer nach voll motivéiert, alleguer dobäi. Ech mengen d'Santé huet eis gesot, ass machbar, dir kënnt dat man. Jo, an dunn iergendwann eng Kéier ass den de berühmten RTL-Artikel komm, dass d'Gesetz wäert geännert ginn, datt een eppes kënnt an dunn lues a lues ass dunn e bësse sou d'Stëmmung gekippt. Owes hat mer dunn nach nach e bëssen Hoffnung an dunn du moies fréi si mer an d'Luxexpo komm, nach probéiert iergendwéi e bëssen eng Stonn laang, um 8 hu mer ugefaangen, um 9, 9 krut mer d'News dunn, kënnen kënnen ophalen, kënnen ofriichten. Hu mer eis alleguer versammelt ronderëm ronderëm den den iPad, d'News gekuckt, Presskonferenz. Presskonferenz gekuckt an jo wéi dunn d'Wuert Studentebal gefall ass, du ass huet engem e bëssen d'Gesiicht entglatt an dunn hu mer du gesot, ok, jo, dann ass et elo esou, dann da fänke mer un an a riichten of. Ech mengen, d'Partner hunn ugeruff, jidderengem ofgesot. Dat heescht, wat ass am Fong déi genau Reegel, déi elo gesot hutt? Ass et, hunn si gesot wierklech carrément, Studentebaler sinn net erlaabt, oder wéi? Naja, also et ass, et ass éischtens déi Spärstonn vun 11 Auer. Ech mengen, mir fänken um normalerweis um 9 un. Jo, et goufen Ideeën, mir kruten och ageschriwwen vun de Leit, datt een einfach dann um 4 Auer soll ufänken. Ech mengen, do wären e puer Leit frou gewiescht, dann hätten se net missen op d'Iesse matgoen. Mee du hu mer gesot, okay, jo, also et ass am Fong, mengen ech, einfach d'Kombinatioun vun allem. An dat ass jo och kloer, ech mengen, déi Mesurë kommen net vum Himmel gefall. Et war eis och kloer, mir maachen et net, well et einfach net gewollt ass, datt mer et maachen. Mir hätte jo och kinnte elo soen, mir maachen et e Freiden. Den Dag iert dat Ganzt a Kraaft trëtt, mee dat, dat ass jo net de Sënn vun deem Ganzen. Dann hu mer gesot, okay, dann si mer leider esou seriö an dann maache mer dat richteg. Dat wär déck de gäile Move gewiescht. Sou, si maachen extra d'Reegele fir dat kee Studentebal ass an da sinn si, okay, mir maachen dat. Jo, also d'Leit wäre motivéiert gewiescht, kruten, krute vill geschriwwen, mee nee, nee, ginn eis do keng Problemer sichen. Jo. An Dat heescht, wéi war dat genau? Dat heescht, Dir hutt dat gelauschtert an da war et esou, hutt Der direkt gewosst, okay, et ass net. Jo, et huet jo scho e bësse bei eis gereift esou am Kapp de ganzen Dag vum nach virdrun, mee quasi de Moment, wou mer, wou mer et gekuckt hunn, d'Studentebal gesot ginn ass, war mer esou, jo okay, dann, dann ass et elo fäerdeg. Hu mer eis als Comité zesummegesat a gesot, hu mer Optiounen? Nee. Dann ass elo fäerdeg. A wat hat der schonn alles gemaach? Ma mir haten am Fong schonn am, am grousse Sall, wou et ëmmer stattfënnt, hate mer schonn, also d'Bün war quasi, quasi fäerdeg. Do hate mer schonn alles preparéiert. Do hu mer, d'Luutesch ware scho prett fir drun ze hänken. Hu mer awer dunn gesot, mir, mir waarde léiwer nach. Jo, d'Verkabelung war alles scho gemaach. Also mir waren, mir waren dunn wierklech nach en Dag am gaange fir alles erëm, erëm ofzeriichten. Wéi vill Deeg hat et normalerweis gedauert fir alles opzeriichten? Also am Fong war scho gepla am Fong hate mer de grousse Plang, dat an engem Dag opzeriichten. Do krute mer awer zimmlech schnell da vun der Codex gesot, also mir schaffe jo mat der Codex zesummen, datt dat zimmlech onrealistesch ass. Wéi, wat ass dat genau? D'Codex ass déi Firma, mat där mir zesummeschaffen, déi eis am Fong d'ganz Material zur Verfügung stellen. Dat heescht, si liwweren, also si liwweren eis d'Material fir d'Bünen, fir d'Luuten, d'Comptoiren. Dat heescht am Fong, d'Luxexpo ass jo eidel, do steet guer näischt an all d'Material, wat do ass, brénge mär am Fong mat. An do schaffe mär halt mat der Codex zesummen, déi eis dat ganzt Material zur Verfügung stellt an och mat eis opbaut, well si einfach den techneschen Know-how hunn, dee mär als Studente jo kloer net kënnen hunn. An et war halt elo, vue dass mer jo woussten, okay, et kéint sinn, datt mer effektiv de Bal awer erëm mussen ofsoen, Hu si virgëschter ugefaange mat opriichten, awer halt, datt se genau esou vill opgeriicht hunn, datt mer et och kéinte rëm an engem Dag ofriichten. Well een Dag méi ofriichten hätt natierlech erëm bedeit, een Dag méi Käschten, well mer erëm Personal hätte misse bezuelen. An du ware mer esou, nee komm, dës Kéier léiwer safe. Ech hutt Iech e bësse geduecht schonn, oder? Also. Jo, ech mengen, et wär jo fahrlässeg ze soen, mir hätten, et gëtt kee Corona méi, mir gi lo voll Vollgas. Mir waren einfach op engem Point of no return, wou mer einfach net konnte soen, soss wäre mer einfach net fäerdeg gi bis e Samsden. Ech mengen, dat ass de grousse Misär, wou mer elo dra sinn. Mir konnten do net wierklech soen, mir halen op. Mee mir hunn eeben probéiert, den, ech weess net, den de Schued esou an deem Sënn ze limitéieren, datt et net ze schlëmm war. Du hues vu Käschte geschwat. Wéi batter ass et, datt Der elo zwee Joer hannerteneen net konnt Zürecher maachen an dëst Joer esouguer opgeriicht hutt an d'Waasser fält? Deementspriechend, datt mer schonn ugefaangen hunn mat opriichten, hu mer och scho Käschten. Mer wësse selwer nach net, a wéi engem Ausmooss se effektiv sinn. Ech mengen, Äre President hat de Moie gesot um Radio, 50.000 ongeféier. Jo, also dat sinn, dat ass elo Material, wat alles, dat wat mer alles vu Zoom bis elo engagéiert hunn. Ech mengen, mir hu och Partner, dat sinn net just Clienten a Fournisseuren, mee si Partner. Gëtt elo gekuckt, wat mer do vu Léisunge fannen. Et ass, et ass en Hin an Hier. Ech mengen, do sinn och Leit, déi wëlle bezuelt ginn. Et sinn net just, mir sinn eng asbl, mir, mir kënnen net soen, okay, eis Aarbecht ass benevole, mee do si Leit, déi, déi waarden op hir Pai. Do muss mer elo kucken, wat genau den de Montant ass, wéi vill dass mer do, dass mer do elo schlussendlech stinn. Ech mengen, dat dauert nach elo déi nächst Woch, Wochen vläicht esouguer, bis mer do wierklech eng Zuel hunn. Mee de Xavier hat jo och gesot, Dir gifft awer do iergendwéi dat rembourséiert kréien, nee? Jo, ech si frou, dass de Xavier weess, dass mir anscheinend eng Assurance hunn. Nee, dat, do si mer leider net esou wäit. Mir hunn Probéiert natierlech. Ech mengen, mir wësse jo och, datt et geféierlech ass, esou eppes ze maachen, datt e Risk do ass. Mee eng Assurance verséchert engem dat net. Also net, net no zweeër Pandemie gëtt dann op eemol gesot, ok, ja, easy, Dir kënnt bei eis kommen, mir versécheren Iech dat, dat geet alles an d'Rei. Mir haten halt scho wierklech laang, also mir hunn eis Kontrakter schonn esou opgebaut, datt mer kéint, hätte kéinte bis wierklech spéit ofsoen, ouni datt mer iergendwelch Käschte gehat hätten. Mee et ass kloer, ab deem Punkt, wou mär opriichten, wou mär extern Leit huelen, déi fir eis schaffen, ab deem Moment ka, kann ee keng Nullrechnung méi maachen, wann een et ofseet. An et ass halt einfach blöd, datt et, also fir eis ass et einfach blöd, datt et halt genau réischt den zweeten Dag vum Opriichte komm ass, well hätte mär et scho méindes moies gewousst, hätte mär net ugefaange mat opriichten. An da wiere mär fäin aus der Saach eraus gewiescht. Dat heescht, am Fong, et wär besser gewiescht, wann déi Déngens esou eng Woch éischter annoncéiert gi wär, eben déi nei Regelung. Jo, also ech mengen, en Dag wär scho besser gewiescht. En Dag, jo. Ech mengen, En Dag fir eis duer gaangen. Mir hu mat der Santé telefonéiert an déi sot, jo, jo, maacht Schnelltester an hei an do. An da geet dat. An dann da geet dat. An ech mengen, dat ass elo e bëssen dann de Misär an der Kommunikatioun, deen dee jidderee e bësse grad am Moment uschwätzt. D'Mesuren u sech, do hu mer näischt dogéint. Ech mengen, wat do d'Regierung mécht, ass dat, wat se mécht. Mir sinn do responsabel genuch, mee wéi an virun allem wéini ass ebe schwiereg. En plus grad wann een da wa freides en neit Gesetz gestëmmt gëtt, wat soll bis Februar gëllen, dann denkt ee sech, well dat war wierklech de grousse Punkt, eis war déi ganz Zäit bewosst, okay, bis den 18 Dezember steet dat Ganzt nach an de Wolleken, bis den 18 Dezember kënne mär gesot kréien, mir maache de Bal net an da maache mär de Bal net. Mee do wou et bis gestëmmt ginn ass, ware mer esou, ok, gëllt bis Februar, mir sinn zouversiichtlech, mir kënnen dat maachen. An de Weekend hu mer halt nach probéiert bei der Santé, un d'Santé ze kommen, eng Kéier nozefroen, hei sidd der sécher, well mer halt woussten, ab Méinde fléisst Geld. Mee jo, et ass elo wéi et ass, kann een näischt méi maachen. Dir hutt am Fong vun Ärer Säit d'Kommunikatioun esou gutt wéi méiglech gemaach. Also Dir hutt bis de spéitsten Datum gewaart an dann nach en plus bei der Santé nogefrot. Dat heescht, Dir hätt näischt aneschters kënne maachen am Fong. Jo, ech mengen, mir soen eis och, mir wëllen, mir mussen, mir wëllen e Bal maachen, mee mir mussen et iergendwéi hikréien. Eisen, eise Veräin identifizéiert sech och dodriwwer. Dat ass kloer. Ech mengen, do stécht e Joer Aarbecht drun, do ass, do ass d'Hoffnung an d'Freed do fir dat ze maachen. An da probéiert een natierlech all Zeenario e bëssen sech auszespillen, mee wann et net, wann et, dat do war elo wierklech, dat war net, stoung net an eisen, an eise Pläng dran. Dat konnte mer net, net esou gesinn. Wéi vill Stonnen Aarbecht, Aarbecht mengs de, dass de Dass dir zwee doran investéiert hutt d'lescht Joer. Ech mengen, mir haten eng Kéier zesummegerechent, wa mer géinge just eis d'Aarbecht bezuelen, wa mer einfach schaffe géinge goen, anstatt dat benevol ze maachen an dann de Benefice ze huelen, dann hätte mer, hätte mer méi dono an der, an der Keess. Ech kann et net soen. Also et ass, et ass owenterlaang. Mir, mir si bal all Woch, hu mer eis getraff, owes x Stonnen diskutéiert, gemaach, Pläng gemaach, dann Eenzelmeetingen, dann huet een nach Maile gemaach. Also et ass, et geet säit Mäerz an et ass elo, säit September ass et. Ass et richteg ustrengend ginn. Dat heescht, dat ass awer nach ëmmer esou vill Aarbecht, well am Fong hutt Der dat jo elo schonn 59 Mol gemaach. Dat ass jo esou, gell? Dat heescht, et ass jo awer all Joer e bëssen dat nämmlecht, nee? Dat ass quasi dat selwecht. Mir hunn Pläng aus der, aus dem Tirang a sou im Moment, genau esou. Nee, d'Saach ass halt déi, also et stécht jo schonn den LSZ, de Veräin vun Lëtzebuerger Studenten, hannendrun an Den LSZ mécht d'Event scho säit 59 Joer, mee déi Leit, déi am Comité sinn, déi sech drëm këmmeren, maachen et nach net säit 59 Joer. Déi meescht maachen de Comité een, zwee Joer, well et halt awer duerch d'Eventer, déi mer zu Zürech hunn an awer och den Zürecher Bal, e wierklech groussen Aarbechtsopwand nieft der Uni ass. Well et dierf een awer net vergiessen, mir si Studenten, mir maachen dat benevol. Mir maachen dat an eiser Fräizäit an deementspriechend, et geet vill Zäit drop. Et léiert een, et léiert een extrem vill bäi. Ech giff et direkt nach eng Kéier maachen. Et léiert een och esou vill iwwer sech selwer. Mee deementspriechend muss halt awer all Comité rëm iergendwéi bei Null ufänken, rausfannen, ok, wéi schaffe mär als Comité zesummen an och de Bal awer iergendwéi nei erfannen. Well giffe mär all Joers genee dat nämmlecht maachen, dann hunn d'Leit och iergendwann keng Loscht méi ze kommen. Well et ass jo awer ëmmer cool, wann et Neierunge ginn, wann ee wëll besser ginn, wëll een sech awer och verbesseren an soen, ok, A mir haten dat och doten keng, huet keng d'lescht Loscht Joer. fir et weiderzemaachen. Ech menge mir, mir Ja. wëlle jo och all Joers et besser maachen wéi déi Dat aner, ass well dat. dowéinst ginn an de Comité. Dëst Joer hat eng iwwergutt Idee mam Numm Een Podcast op ärem Bal. Ja. Zum Ech Beispill mengen, dat, eng Neierung. Am Fong war et eis Idee. ja, dat war, dat war sou eng, eng sneaky Instagram-DM an dann, elo sëtze mer hei. Elo si mer gefaangen. Vläicht wier et besser gaangen, wann ass net invitéiert hätt. Ja. Ja, an an deem Sënn ass halt schonn ëmmer erëm eppes Neits, well Wat einfach gouf et dann Neies dëst Joer? Den DJ Nosy. Den DJ Nosy, ganz nei. Nee, mir haten, eist grousst Thema war mengen ech einfach, dass mer eis gesot hunn, no der Pandemie e Bal maachen. Wat maache mer, dass mer esou wéineg wéi méiglech Risk hunn an dat iergendwéi awer kënne maachen, dass et klappt. An dann zweet Thema einfach, ech mengen d'Nohaltegkeet. Mir hunn eis elo wierklech grouss zum Zil gesat, mir hunn och do och alt erëm Suen investéiert, fir green ze ginn, fir eben den dee Logo ze kréien, Green Event, wat mer elo och endlech hikrut hunn. Mir sinn zwar elo keen Event méi, mee et wär green gewiescht. Ech mengen, mir hu gëschter, gëschter méi Dreck produzéiert, wéi mer soss produzéiert hätten, wa mer wierklech green gewiescht wieren. Nee, also ech mengen, do hu mer, hu mer ganz vill Aarbecht, also ganz, net ech, ganz vill Leit am Comité hunn sech do wierklech vill Aarbecht dra, dra gesat a gesot, Mir wëllen nohalteg sinn, mir wëllen am Fong, dat gëtt säit 3 Joer gemaach, mir wëllen dat weidermaachen, mir wëllen endlech esouwäit sinn, dass mer, dass mer et hikréien. An jo, ech mengen, dat, dat kënne mer elo wierklech soen, dass dat fir d'nächst Joer esou ka genau iwwerholl ginn. Wann dann d'nächst Joer een ass. Fingers crossed. Hoffentlech. Ass dat däi Schocki? Ah jo. Ech mengen. Wëlls de deen net huelen? Gëtt kal soss. Gëtt e kal. Dach, gären. Kleng Werbepause. Kommt an de Gruppetto a kritt der gudde Schocki. Dat kann ech eréischt bezeugen, wann ech en och effektiv hat. Da kritt der Schocki. Kommt bei d'Gëlle Froe, kritt der Schocki. Ja, voilà. Wéi, mee wat war dann alles? Wat hutt Dir gemaach? Ass dat net däi Kaffi? Ah, du hues och e Kaffi Ah, du hues och e Kaffi. Gëtt och gudde Kaffi hei. Kommt bei d'Gëlle Froe, kritt der gratis Kaffi a Schocki. Merci, esouguer un Dësch zerwéiert. Ja. Bei iech gouf et jo elo Ingwer-Schampes. Jo, dat war eis, eis super Neierung. Do hate mer eis zwee lëschteg Owenter gemaach, Schampes geholl, alles wat ee dra ka mixen. An komescherweis hat mer dunn eppes wat geschmaacht huet. Denkt een sech ëmmer esou, jo déi Cocktailen dat gëtt scho säit iergendwéi 100 Joer gemaach, do sinn all gutt Kombinatiounen duerch, do gëtt et näischt méi. Mä anscheinend ass dat, also ech hunn et selwer geschmaacht, mir huet et geschmaacht, ech hunn am Fong Ingwer net gär. Du hues de bestëmmt en aner Dag manner Hangover. Mir konnten net probéieren an der grousser Mass. Mee jo, also den, ech weess net ob der op Instagram d'Foto gesinn hat. Déi hat mer sou ganz professionelle Fotoshoot nach ganz improviséiert bei mir an der Kummer gemaach. Do dat war dat war nach witzeg gaangen. Mee doduerch dat dee lo zwee Joer net war, an am Fong léiers de jo vun deene Leit déi schonn dat ee Joer gemaach hunn, an da kommen rutschen jo neier bäi an da léieren dat déi erëm dat vun deenen an da geet dat jo ëmmer esou weider. A lo vue que dat et zwee Joer net gemaach ginn ass, Gëtt do iergendwéi eppes verluer? Definitiv. Ech mengen, dat ass och, do schwätzen ech elo fir mech, meng gréissten Angscht. Ech hat am Fong net méi vir, dëst Joer nach am Comité ze sinn, well ech dat awer zwee Joer gemaach hat. An ech sinn am Fong just am Comité bliwwen, genau sou wéi de Pit an och nach een anere vun eis, datt mär et gemaach hunn, well mer eis geduet hunn, okay, den Know-how, dee muss weidergoen. Mär sinn déi Lescht, déi nach am Comité waren, wou den Zürecher fir d'lescht stattfonnt huet. Mär wëssen, kloer, mär waren do déi Nei, bon, de Pit elo net esou, de Pit war do ganz involvéiert, ech e bësse manner, well ech awer zimlech spéit dozougestouss war. Mee du krus awer mat, wéi dat leeft, wat d'Problemer sinn. Wéi vill Aarbecht et ass, u wat een alles muss denken, esou Klengegkeeten, Tute fir d'Schung dran ze maache vu Meedecher, déi en zweet Puer Schung dobäi, also matbréngen, et si Klengegkeeten, mee et muss dru geduet ginn. Dat ass 100 Prozent Service bei eis, also. Jo, jo, kloer, et muss kee seng eegen Tut matbréngen. An et si sou déi Saachen, wou mir eis geduet hunn, ok, mir mussen dat nach eng Kéier maachen, well den Know-how, dee muss weidergoen. D'Tuten fir d'Schong musse bleiwen. D'Tute fir d'Schong mussen do sinn. Déi si souguer dëst Joer green gewiescht, also mir hunn wierklech alles gemaach. Déi war gréng einfach. Nee, déi war mer bei d'Valorlux sichen. Shoutout un d'Valorlux. Einfach well, jo, déi konnten do rëm benotzt ginn, anstatt ewechgeheit ze ginn. Super. Mee ja, mee dat sinn, dat sinn Ideeën. Dann kënnt op eemol zwou Woche virun, dat ass wierklech e Beispill, mee zwou Woche virum Bal sinn ech dann, oh Merde, mir hunn nëmme un déi Tute geduecht, wat maache mer da elo? Ja, an da seet eis Madamm, déi fir d'Green zoustänneg ass, hm, dat geet awer net, dass mer déi, dass mer do Plastik huelen. An dann da fänkt den Käpp un op eemol ze dämpen, wéinst enger Dommheet, wou ech dann. Déi nächst Kéier kënne mer zwee Puer Schung mathuelen. Genau, dir kënnt, dir kënnt är High Heels mathuelen an Sneakeren. Nee, keng Sneakeren. Mee High Heels däerfs de awer matbréngen. Ja. Mat deenen däerfs kommen. Nee, an ech mengen, et ass einfach, bon, ech, menger Meenung no ass de Problem nächst Joer net esou grouss, well mer awer de Bal bis zwee Deeg virdru gemaach hunn. D'Organisatioun war fäerdeg. Mir hunn eng gutt Organisatioun gehat, mir hu gutt als Comité zesummegeschafft. Déi Nei hu wierklech vill bäigeléiert, ware motivéiert. Du mierks och, Wat fir eis an Tëschenzäit selbstverständlech ass, ass bei hinne sou, Ah Moment, wat? Firwat maache mer dat esou? An dann bass du, Ah jo, effektiv. An dann erkläers de, an et ass och wichteg ze erklären, fir datt si dat och wëssen a fir datt si et och d'nächst Joer kënne maachen. Mee et wäert awer trotzdem e Problem gi fir de Club, datt d'nächst Joer warscheinlech e Comité do ass, wou deelweis nach net um Bal selwer war. An och, ech mengen, et sinn ëmmer déi Nei an déi Frësch, déi an de Comité ginn. Mir sinn awer elo scho säit zwee Joer an der Pandemie. Déi haten deemools nach keng 18 Joer, wou de leschten Zürcher Bal stattfonnt huet. Dat heescht, do wäerte Leit an de Comité kommen, Déi waren nach ni do. Dann huet, da schwätze mer mol guer net dovunner, datt si de Bal nach ni organiséiert hunn. Mee déi waren einfach, déi wëssen net, wéi dee Bal ausgesäit. An ech mengen, dat wäert eng grouss Challenge ginn, déi eise Club d'nächst Joer ze meeschteren huet. D'nächst Joer ass et op eemol esou, Muss ee kee Kostüm méi un, Alles anescht, das, das, das Hip-Hop, das kommen, kënnt an Pyjama, das alles guer kee Problem. Kee Crème méi, gëtt just nach Béier, also. Just nach Ingwer, genau. Also wann der Ingwer braucht, mir hunn nach 10 Kilo, also dee war nach iwwreg bliwwen. Jo, wat si, op wat si der sëtze bliwwen, sou Ingwer a wat nach? Ma Ingwer am Moment ganz staark. Nee, am Fong soss op relativ wéineg. D'Liwwerunge sinn zum Gléck, wären déi réischt haut all gekomm. Okay. Natierlech alleguer déi Gedrénksliwweranten, Paul Faber etc, déi sëtze lo alleguer do, Ruppert. Hu ganz vill Gedrénks am Keller. Déi hunn de Stock elo alleguer, déi dee elo net kaf gëtt. Ech menge mir hunn Foodtrucks do, déi hu sécher schonn akaf. Dat gëtt och elo iwwer d'Feierdeeg, ech mengen et gi wéineg Leit elo an e Foodtruck. Dat sinn alles Saachen, dat ass fir eis fuerchtbar schued, well si sinn da bei eis net an der Leeschtung gewiescht. Dat heescht, mir kënnen elo net iergendwéi kucken, datt dass si bei eis Käschte kënnen, kënnen decken. Ja. Mee si haten awer schon, scho wahrscheinlech e puer Chargen, déi, déi net iwwerholl ginn. Mhm. Mee soss hu mer am Fong relativ wéineg. Dat ass am Fong wierklech d'Aarbechtskraaft, déi, déi an den leschten, also de leschten zwee Deeg eben dragaangen ass, déi kascht. Vum, äh, vum, vum Finanziellen ass éischter Är Partneren, déi drënner leiden. Jo, an eben keng, also mir hu lo einfach dann fir d'nächst Joer kee Budget. Ech menge mir hu lo, dat ass eis Haaptannahmequell. Mir musse lo kucken, wat mer maachen, wéi mer et maachen. Dat ass. Wéi vill Profit maacht Dir dann am Zürcher? Däerf een dat soen? Am Fong si mer net esou glécklech dat ze soen. Mir hunn. Méi oder manner wéi 50.000? Manner. Manner. E gutt Stéck manner. Also nee, mir hunn, mir maachen, mir hunn en Ëmsaz, deen, deen am héije sechsstellege Beräich ass. Ja. Ja. Mee dovunner bleift fuerchtbar wéineg iwwreg. Also mir si och eng Asbl, mir sinn net do fir, fir d'Suen ze scheffelen. Et geet duer, fir datt mer eis, eis Studenteliewe kënnen, kënnen als relativ grousse Club awer zu Zürich maachen. Kënnt Dir gutt an d'Vakanz goen mat deene Suen. Mir, nee, mir fléien. Vill flott Aktivitéiten zu Zürich. Mir, mir fléien effektiv net an d'Vakanz mat deene Suen. Nee, mir, fueren an d'Vakanz. Mir fueren an d'Vakanz. Mir fueren, mir hunn e ganz ëmweltbewosst natierlech den Zuch. Voilà. Nee, also ech mengen, mir hunn, mir hunn en normaalt Liewen zu Zürich. Et ass méi deier, kloer, mee mir hunn elo net, et ass elo net, datt mer eis do eis eege Pensioun do. Aarbechten. Nee, definitiv net. Ech mengen d'Suen, de Profit, dee mir am Zürecher Bal maachen, ass jo wierklech haaptsächlech, fir datt mär eis Events zu Zürech kënnen invest-, also net investéieren, finanzéieren. Genau. Ja, nee, investéiere maache mer net, esou vill Suen hu mer dann awer net. Ja, an 5 Joer gëtt kee Bal méi, mir maache just nach alles an Aktien. Ja, genee. Dat muss dann och man. Nächst Joer muss een en Ticket mat Krypto bezuelen. D'Idee hate mer schonn dëst Joer. Ja. Also, also Tresori hat d'Idee a mär waren awer net esou. Dir sidd scho vu virgëschter. Et sinn NFTs mëttlerweil. Den Ticket ass en NFT, deen ee kritt. Ja. Also mir hunn nach e puer Posteren, op deene si mer wierklech sëtze bliwwen. Posteren a Flyere, wann der där braucht. Also wann der sou nach Deko genee fir doheem an d'Wunneng braucht, kënnt iech gäre mellen, dir kritt der. Schreift dem Pit an dem Christian. Genau, Social Media, et ass ëmmer mir zwee déi geäntwert hunn, dat heescht. Wat ass dat deierst, d'Luxexpo ze lounen oder wat? Jo. Jo. Ja. Ok. Dat heescht do musst der déi awer elo net méi bezuelen oder wéi ass dat gaang? Dir hat jo bestëmmt esou Kontrakt op e puer Deeg oder wéi? Jo, also mir mir bauen 3 Deeg op. Mir hunn een Dag d'Event an also bis nach am Fong den Dag dono an dann nach een Dag ofriichten. Dat heescht, dat sinn all déi Deeg, déi mer blechen. Okay. Mir maachen dat och elo schonn zimlech laang mat hinnen. Dat heescht, mir hu elo mir hu schonn eng Léisung fonnt, déi, déi mengen ech, fir jidderee elo gutt ass. Et ass och elo jiddereen an der Vakanz, wat och onpraktesch ass. Dat heescht, mir musse elo kucken, wat mer elo no der, no den, no der Schivakanz dann genau alles maachen. Okay. Mir hunn halt wierklech de Virdeel, datt mer mat eise Partnere scho wierklech laang zesummeschaffen an datt dat halt och an Tëschenzäit méi esou e familiärt Verhältnis ass an net esou een mär schaffe fir Iech, där schafft fir eis. Also ass ëmmer komesch, wann an d'Luxexpo erageet an dann kënnt deen een ëm d'Eck, ah salut Pit, an dann da sinn déi aner vun vun iergendwéi aneren Events, déi kucken dann esou, hm, Firwat kennt där si esou gutt? Mee dir wierkt am Fong awer elo, fannen ech, nach relativ gefaasst. Also Ech hunn am Fong mer virgestallt, Dir wäert méi um Buedem zerstéiert, wéi Der elo sidd. Wat bréngt dat elo hei fir ze kräischen? Ech menge mir mir hunn gutt och. fir d'Klicks. Dir kënnt kënnt se an an Thumbnail kënnt der eng eng Tréin dra photoshoppen. Nee, ech menge mir hu gëschter alleguer zesummen ofgeraumt. Dat huet fuerchtbar gutt gedoen. Ech menge jidderengem Eenzele e bëssen dat en Grupp ze maachen. Mir hate ganz vill domm gegeckst iwwer iwwer d'Situatioun. Vläicht kënnt dat elo an der nächster Woch, ech weess et net, wann een dann ufänkt ze léiere fir d'Examen an iergendwéi net déi schéin, déi schéin Erënnerungen huet. Jo, an ech mengen, et kënnt virun allem och, wa mer probéieren, eis nächst Eventer ze plangen oder wa lo eis Assemblée générale usteet a mir awer e Minus maachen als Club, datt dann eis e bësse méi bewosst gëtt, ok, dat kënnt net, fënnt net statt. An ech ka mer virstellen, datt de groussen Déif wierklech de 25. owes ass, wa mer alleguerten hoffentlech zesumme sëtzen oder jiddereen alleng doheem a mer eis halt esou denken, Merde, am Fong Giffe mer elo de Bal schmäissen? Am Fong misste mer elo hannert eise Ware stoen. Am Fong giffe elo d'Dieren opgoen an eis Visiteure kommen a jiddereen huet e flotten Owend. Ech mengen, ech ka mer gutt virstellen, datt dat wierklech sou den Déif gëtt. A wa mer de Post eraus, ech hunn, ech sinn esou genuch déi Posts ëmmer erauszeschécken, jo, et ass gecancelt, et ass hei, et ass traureg. Wat ech awer muss soen, wat wierklech flott ass, sinn alleguerten déi Noriichten, déi mer gëschter kruten an och déi Interaktiounen iwwerhaapt op eise Posts. Ech mengen, eis Posts haten nach ni esou vill Likes an Interaktiounen an och einfach esou vill nei Follower, wou s de denks, ok, mir hunn d'Event grad ofgesot Elo ass et op an eemol elo kommen beléift. d'Follower. An ech fannen dat einfach wierklech cool, well dat weist, ok, där steet net alleng do, déi aner hu sech och drop gefreet. An déi si mat Äech traureg, datt dat net ka stattfannen. Well, jo, fir eis ass et eist gréisst Event, wat mär am Joer maachen. A fir eis hänkt och einfach emotionale Wäert drun. A mär als Zürecher identifizéieren eis och mat deem Event. Mee fir alleguerten eis Visiteuren heescht et, mär komme Chrëschtdag erëm op Lëtzebuerg, well et si jo awer haaptsächlech Studenten, déi op dee Bal kommen, déi deelweis net esou oft op Lëtzebuerg komm sinn, well se einfach an hirer Uni-Stad bliwwe sinn. An op esou engem Bal, wou halt wierklech vill Leit sinn, gesäis de jiddereen erëm. Do gesäis du och erëm Leit erëm, mat deenen s de am Lycée waars, mat deenen s de an der Primärschoul waars, mat deenen s de vläicht de Kontakt verluer hues, well et einfach net deng enkste Kolleege waren. Och wéint der Pandemie. Genee. Dat kënnt dann och nach dobäi. Sou vill Leit hunn sech während zwee Joer elo net gesinn, well et net déi enkste Kolleege waren, se awer trotzdem ëmmer vill mateneen ze dinn haten. An dat wier einfach d'Place to be gewiescht, wou jiddereen erëm do gewiescht, also kloer net jiddereen, mee awer vill Leit erëm do gewiescht wieren a wou se hätte kéinten zesumme feieren an sech eng Kéier esou austauschen, jo wat hues du iwwerhaapt esou déi lescht Jore gemaach? An dat ass einfach, fannen ech, schued och fir eis Visiteuren. Dat ass wierklech am Fong esou Place to be. Dat net do ass, genee. Dofir, jo, dofir hu mir och am Fong do wollten eise Podcast man. Well am Fong jiddereen do ass. An Ma dat dat ass am ass Fong genee sou dat, dat jiddereen Event, ass wou. do. Schonn och ëmmer witzeg, wa mer eisen, eise Schwäizer Kolleegen dann zielen, jo, mir maachen de 25. maache mer eppes. Déi, déi kucken eis ëmmer un, déi kënnen dat net gleewen, esou wéi, dat ass dach déck dee schlechten Owend, Dat ass do esou kënnt Famill. keen. An dann erkläre mer hinne, jo, am Fong ass fir jiddereen dat dat Allerbescht, jidderee kann sech, gesäit sech do, kënns doheem vläicht vun der Famill fort, wann s de keng Loscht méi hues, kriss nach vun der, der Bom e ganz sneaky e Fofzegster an de Grapp an da geet et op de Bal. Dat ass esou e bëssen den, den Traditioun quasi an wann s de wann s de dat dann de Leit iergendwéi erkläers an da kucken dech un, jo am Fong ass et schonn, dat ass schonn eng gutt Idee an dann da soe mir hinnen, okay dat ass déi 60. Kéier wou mer et elo maachen, dann okay ja dach dir hutt eng gutt Idee do gehat. Eis Virgänger haten eng ganz gutt Idee. Jo an dat fannen ech einfach schued, souwuel fir eis mee och fir d'Visiteure well einfach keng Plaz do ass wou kann erëm jiddereen zesummekommen a wou s de einfach erëm kanns schnëssen. Maacht dir dann d'nächst Joer och eng Kéier mat? Ja, dat steet an de Stären. Nee, also ech maachen elo schonn dann dat drëtt Joer, jo. Eng Kéier ofgesot, eng Kéier bal ofgesot, also elo ofgesot an dann eng Kéier richteg gemaach. Ech mengen, wéi, wéi all LSZler, dee schonn, deen schonn eng Kéier matgemaach huet, et bleift een ëmmer iergendwéi ronderëm. Du bass Beroder. Ja, genau, Consultant. Dës Kéier loossen ech mer d'Stonnen awer opschreiwen. Ech mengen, jidderee weess, du kanns ëmmer an den ale Comitésmembere schreiwen an. Ech mengen. Kriss och ëmmer eng gutt an ausführlech Äntwert an 't ass wierklech esou, ah dorunner, also do hate mär deemools e Feeler, also net e Feeler, e Problem, probéiert dat vläicht iergendwéi anescht ze maachen. Mir hunn och e klenge Wiki, wou mer, wou mer alles drop schreiwen, Ja. eben, dat ass eng kleng Bibel, wou, wou alles wierklech drasteet, dass, dass eben dat Wësse wat sech iwwert all déi Joren usammelt, wou mer einfach fuerchtbar kënnen dovunner profitéieren. Also ech mengen, elo ze soen, mir si jo komplett Amateure wann een an deen, dee Bal erakënnt, du, du hues jo keng Ahnung, weess de, dann Wann dann op eemol déi éischt Kéier an der Luxexpo steet an da kommen déi déi Camionen do vun der Codex gefuer, sinn ech, oh Misär, dat ass elo wierklech reell, dat ass net just e Zoom-Meeting, dat ass wierklech, dat ass ëmmer erëm komesch. An dann iergendwéi op der Autobunn komm dann de Camion vun vun Lamesch mat den Toiletten laanscht, ech gesot, uh, do si fir eis, déi hunn ech grad bestallt. Also dat ass, dat ass ëmmer erëm komesch iergendwéi als pupsnormale Student dat ze gesinn, och déi déi Zuelen, mat deene mer, deene mer schaffen. Dat ass iergendwéi, du verléiers komplett den Norden do. Du, oh, hei an do, dëst an dat. An dann, dann ass et, somméiert et sech op eemol op an dann Gréisstenuerdnung, déi einfach, déi een net esou kennt. Schockend als Student. Ja. Mä dat ass, dat ass cool. Ech mengen, dat ass, dat ass och flott fir duerno fir d'Aarbechtsliewen, wann s de sees, hei, ech hunn eppes an där Gréisst iergendwéi gemaach. Hëlleft vläicht. Kucke mer. Mécht gutt um CV. Ja, voilà. An et ass och einfach wierklech eng cool Erfarung. Well ech fannen, du léiers einfach schonn an der Ekipp schaffen. Du léiers dech opdeelen, matenee kommunizéieren, Problemer zesummen ze léisen, unzegoen an och einfach dat Zwëschenmënschlecht. An halt wierklech esou, ech menge jidderee vun eis war eng Kéier um Punkt, wou et absolut guer net méi gaangen ass, wou een einfach just nach gegranzt huet, iwwerfuerdert war an ugefaangen huet mat kräischen. An ech mengen, dat hat Sou oft hunn wierklech. ech der net gekrasch. Ech hu gesot, jidderee war eng Kéier op deem Punkt. A wann s de eng Kéier iwwert dee Punkt eraus bass, ech fannen, du léiers einfach esou vill iwwert dech selwer bäi an bréngt dech einfach, bréngt dech verschidde Saache bréngt dech einfach net méi sou schnell aus der Fassung. Dat ass sou. Dann deet et net méi sou wéi. Jo, sou dee Camion, dee kënnt grad net an du bass sou. Ok, da kënnt dee Camion grad net. Ja, dann Virun muss 3 de Mëtte Joer kommen, wier ja. dee Camion net komm. Ech hu um Rad gedréint. Mee lo, Ja. ja ok, da kënnt de Camion halt net. Ween ass dann deen, deen am meeschte meckert? Meckeren bei eis? Ja. Schwiereg. Ech ka mer Wierklech schwiereg. virstellen, datt dat nach méi al sinn, wa mer et besser wëssen, Ja, well mer scho also méi laang ech dobäi sinn. wahrscheinlech, wann, wann iergendeng Dommheet net klappt, dann, dann muss dat, dass dat net esou geklappt huet an hei an do, wann ech et selwer maachen, dann, dann ass mer all Kritik ze vill. Nee, am Fong klappt, also wat de Bal méi no kënnt, wat méi stresseg gëtt, mee wat mer och iergendwéi alleguer mierken, mir musse elo wierklech schaffen, dat klappt elo. Well am Ufank hu mer heiansdo Diskussioune gehat, wou s de sees, boah, mir hu eng hallef Stonn laang iwwer déi Tute geschwat an duerno geet et esou, oh Misär, mir hu just nach 10 Minutte fir de Budget, elo musse mer Gas ginn, weess de. An dann Op eemol sinn all déi grouss Problemer am Ufank ginn all wierklech méi kleng an et geet drëm, et just nach nach hinzekréien, esou gutt ze maachen, wéi et geet. A virun allem duerno um Bal selwer, du du hues keng Minutt fir do. Also ech weess nach déi eben 2019, déi lescht Kéier wou et war, ech hunn an der Bar geschafft, ech war, et huet um 9 Auer ugefaangen an op eemol war et gefillt 5 Minutten drop war et 3 Auer. An ech hu gemierkt, ech, ech kann net méi, et geet net méi. An dunn, mir haten jo d'Foodtrucks do, do ass een aneren aus dem Comité, den, den Felix, ass, ass dunn, also hei, ech ginn eppes sichen. Dunn si mer, hu mer eppes giess, si mer erausgaangen. Du op eemol hues de gemierkt, wéi d'Oueren da gepaff hu vun der Musek an eppes giess an dunn, oh, elo ass op eemol erëm esou net méi esou krass, net méi esou schlëmm. An dann, da gees de erëm eran a schaffs erëm weider an iergendwéi. Snickers giess. Snickers giess, da bass de, bass de erëm do, da kanns de erëm Gedrénks zerwéieren. Jo, also et ass. Dat ass fuerchtbar, fuerchtbar cool. Ech mengen, esou ee Stress erlieft ee soss net. Ech mengen, ween, wee schafft soss hannert esou enger Bar? Dat ass och eng Erfarung. Jo, an och am Fong d'Opriichten an esou, dat ass, dat sinn, elo wär am Fong esou d'Belounung gewiescht iwwert dat ganzt Joer schaffen. Dowéinst, mir hunn et annerhallwen Dag materliewe kënnen, dowéinst si mer net ze vill traureg. Wëllt Der Ären Zuschauer, also Ären Leit, déi soss op de Bal komm wären, déi elo doheem sëtzen an dat hei kucken, iergendeppes matdeelen? Jo, also Merci, dass dass se Merci, dass der wollt kommen. Dass der wollt kommen. Ech mengen, dat dat ass dat dat beschte Kompliment fir eis, fir eis Aarbecht. An definitiv och, pardon, definitiv och Merci fir alleguerten déi Interaktiounen, déi gëschter komm sinn, well ech mengen, dat huet den Down, dee gëschter do war, awer erëm e bësse besser gemaach, well s de halt wousst, okay, virgelies ginn an der Luxexpo, mir sinn net alleng. Dat war wierklech, dat huet wierklech gutt gedoen. Ja. Nee, dat, also ech si gëschter, ech, mir waren een drénken dann als Comité an da gëss de beim ugeschwat mam Château Plouvun, gëss ugeschwat, jo, et deet mer mega leed fir iech an dat mierks op eemol, okay, d'Leit hunn awer wierklech eng, soss ëmmer waren d'Interaktiounen nom Bal déi, jo, ech hunn déck laang missen op meng Garderobe waarden, ech krut de Bus net, mega deier, war mega deier an hei an do a lo kréien iergendwéi dann, well déi, déi kritiséieren, dat sinn ëmmer déi éischt, déi schreiwen an deenen, deenen et gefall huet, déi, déi sinn ebe glécklech, déi schreiwen engem normalerweis net an Dat huet mega gutt gedoen, einfach dat ze gesinn, ze wëssen, ok, ah nee, d'Leit sinn am Fong awer wierklech glécklech, dass et et gëtt, dass mer et maachen an. Dat heescht, d'nächst Joer ass et méi deier, gell? Jo. Well si musse lo hir Duebel. Iwwer 10 Prozent drop. Nee, ech mengen. Well dat duebelt, also come on. Mir bei all den Diskussiounen, déi mer maachen, dat ass ëmmer erëm Diskussioun a mir soen eis ëmmer, et ass e Studentebal, weess de, mir kënnen net, et geet eis och net drëm, de Leit d'Suen aus der Täsch ze zéien, et geet eis drëm, dass mer kënnen Et an där Gréisstenuerdnung maachen, ech mengen, dat ass dat, dat wat am deiersten am Fong kascht. Wa mir et vill méi kleng géinge maachen, géinge mir vill méi Suen domadder maachen. Mee et ass och iergendwéi eisen Challenge ze soen, komm mir maachen et grouss, mee mir wëlle jidderengem déi Méiglechkeet bidden. Dat ass schonn iergendwéi, dat ass déi Challenge ze soen, mir mir sinn déi Gréisst. Mir sinn déi Gréissten. Jo, déi längsten. Ok, lescht Fro nach, Wéi kréien d'Leit hir Suen zréck? Dat ass déi grouss Fro. Dofir sidd der hei. Dofir si mer hei. Also, just dowéinst. Dat gëtt den Titel vum Podcast. Also, wäert ech weess, hutt Dir näischt bezuelt fir Ären Ticket, hä? Ah, fir eisen net. Fir Ären net, nee. Jo, also elo hei dono, genau dono maache mer, treffe mer eis, dass mer dat esou séier wéi méiglech gekläert kréien. Et ass sécher, dass jidderee seng Suen zréckkritt. Wéi? An d'Detailer Wéi, kläre wat, mer. wou, wéini, wësse mer Dat nach ass net. sécher awer iwwer An dat soe mer. onkomplizéiert, nee? Dat ass extrem Well en onkomplizéiert. plus, onkomplizéiert? Ja, extrem. Dat, mir maachen dat einfach, zack, an dann huet jiddereen déi zréck. Ah, Nee, okay. dat ass, Maache mer ee Knäppchen an dann huet jidderee seng Sue erëm. nee, dat ass, dat ass wierklech, also mir hu vill Ticketen hu mer iwwer eis, eis eege Membere Ma verkaf. jo. Muss mer elo kucken, wéi dat, dat alles klappt. Jo, vill Tickete sinn och einfach scho weiderverkaf ginn. Ja, dat ass ëmmer esou, esou Schwarzmaart. An dann, dat muss du jo zeréckverfolgen, well Okay. wann s de deem d'Suen zeréckgees, dee bei där den Ticket kaf huet, du weess awer net, ob deen nach den Ticket huet oder ob dee scho fënnefmol weiderverkaf ginn ass. An dat Challenge stelle mer eis elo direkt an elo. Ja, dat, dat Direkt. gëtt erëm eng ganz laang Diskussioun. Jo. Ok, also zum Schluss wollte mer och nach eng Kéier als gëlle Fro soen, et deet eis wierklech leed fir iech, dass dat net konnt stattfannen. Merci awer fir d'Invitatioun um fir de Podcast ze man. Ma merci, dass dir iech selwer invitéiert hutt. Ech hoffen mir konnten elo e bëssen hei zréckginn, dass dir bei eis komm sidd. Nächst Joer maache mer dat dann. Nächst Joer maache mer dat ganz erausgebotzt. Wie weess, ob mir zwee nach do sëtzen. Ma dach, hannert der, nee, virun der Bar, net hannert der Bar. Virun der Bar, genau. Dann, dann hu mer méi Zäit fir iech. Ja. Drénke mer eng Ingwer-Schampes. Genau. Klengen Ingwer-Shot. Ja, mat Bitcoin kafen. Ja, genau. Ok, ma dann villmools Merci. Merci. Ma merci iech. Bis nächst Woch. Ciao. Adi, merci fir d'Nolauschteren.